Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ran nir malä kɛ nhiam. Mɛn banɛ wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Kiir Mayardit cɛ dee ni kɛ SSPDF. Cɛ kɛ jakɔ bi kɛn civilian ni bi kɛn kɛ wä näk kɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛn Nasir. Kɛ kui̱ ko̱r dan ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ jɛn cäŋ däär ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ci puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit la dee ni kɛ, ci kɛn gunship ni da̱ŋ rɛw. Ci kɛn kɛ jakɔ jiɛc kɛ rɔ̱diɛn, ala rɛy nhial ɛmɛ kɛn rɛy nhial dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ duŋ South Sudan rɛy nhial ɛmɛni. Rɛy nhial ɛmɛ jɛ rɛy nhial ca jak kä ɣöö bɛ wëë Nuäär wëë kä bök, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ci rɛ mɛn ŋäc yɛn kiɛ cia liŋ ni wen, ɛn ɣöö ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ jiɛc, kä cɛ wä bök, cɛ bök kä Doma, kä Ulaŋ County. SSPDF gunship diɛn ɛmɛ jiɛn rɛy wec kä Malakal, you know. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱t kɛ ɣöö ci South Sudan Defense Force, SSPDF, cikɛ jiɛn a lo̱o̱ kɛn wä kɛn kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dee kɛ wä kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Kɛ lat ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn ca kɛ kuany, kiɛ ca kɛ order. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ go̱r ɛn ɣöö ruacɛ kɛ na, kiɛ ruacɛ kɛ kuäär Doctor Riek Machar Teny, kuäär SPLM-IO, kɛ ɣöö kɛn itin kɔn tin te mal tëë pinydiɛn. Kɛ ɣöö ɛn Kiir Mayardit mi ca jɛ gɔ̱a̱r warɛgak ɛn ɣöö dee na duɔl kɛ ta̱a̱ŋ danɛ ti insecurity tëëkɛ jɛ kä Malakal, kiɛ kulɛ la Ulaŋ. Ɛnɔ, cɛ kɛn ɛ lo̱ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ go̱r, ɛnɔ. Ci wäni kɛn kɛ wee wä nhiam kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛnɔ kɛn ti kɛn kɛ mec ti di̱t, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛ rɛy nhial ti ti̱n mɔni. Kɛ rɛy nhial in kɔn ti duec kɛn kɛ jiöc ɛn bo̱r ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛ jiɛc ɛ bo̱r, dee kɛn ɛ joc, kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö mi ca jiɛc ɛn bo̱r ca duac mec ti di̱t kiɛ näk kɛn kɛ, dee kɛ cop pal wä dee kɛ cop rɛy wec kä Nasir. Kä mi cikɛ cop rɛy wec kä Nasir ŋu mi bi tuɔɔk? Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ mal. Thilɛ nɛy ti deri kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö nhɔakɛ ɣä, kiɛ bia rɛy wec ɛmɛ kɛ mal. Kiɛ bia canɛ cieŋ kɛɛl ɛ yɛ ka̱pɛ kɛ buɔ̱m kɛn ɛmɛn tuɔɔk. You know. Ɛn dee jɛ nööŋ kɛ bä cɛ lɛ la SSPDF kɛn ka Agwelek Force. Ɛ jiec mi ce̱tkɛ White Army bä, mi jäl kɛ baburi. Baburi jäl kɛ rɛy yiër, tëëkɛ dec dɔ̱diɛn mi jäl kɛ nhial kɛ wi̱c Po̱mä, ɛ nyɔk kɛ rɛy nhial. Rɛy nhial daanɛ kukɛ lɛ backup, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca kɛ lo̱k ɛ la thuɔ̱k, ca kɛ nhɔk. Kä ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ lo̱c jɔk. Ɛ kɛn i̱ kɛ ɣɔn kɛnɛ. Derɛ kulɛ la ɣöö kɛn ci kɛn ɛ li̱w, ci kɛn ɛ ŋɔaŋ, ci pua̱nykiɛn ɛ bec. Kiɛ ci kɛn diɛɛr kɛ lia̱a̱dan dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö wec mi wä yɛn thi̱n mi cia wecdun kɛp yɛn ɛ kɛ buɔ̱m kä ca yɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛy ɛ go̱r go̱r ni Unified Force ŋot ɛ cia jɛ nhɔk. Ɛn dee ra wä te tetdi kɛ macdi kɛ ɣöö bi guic ɛn ɣöö cɛn lɛ diɛɛr ce̱t ɛ kɛ ɣöö te mi ca wä te tëë lɛl te dee duɔ̱p gua̱a̱th ɛmɔ bi guic ɛn ɣöö kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mac wä bɛ wä lɛl di. Bɛ näk jɛn ta̱a̱dan ɛ la̱t kɛ kɛn. But human being ɛ human ci ley. Human being tëëkɛ cap ti go̱o̱l ɛ cäŋ guic ɛn ɣöö dee däk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci plan kɛ jɛ mɔ. Ŋot ɛ bä derɛ backfire. Ɛn ɣöö bia Nuääri, gaat Nuääri, mɛn Nuääri, bia kɛ bök kɛ rɛy nhial. Cɔl yɛn kɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Kiɛ cuŋɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Näk yɛn kɛ kɛ ciöt SPLM-IO. Nɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ mi la̱t kɛ ŋa̱c kɛ Kiir Mayardit. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Rɛy nhial ti̱ti̱ cia ŋa̱c ɛn ɣöö pan kä jɛ mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ bo̱k. Cɛ bo̱k kä Doma. Ɛ nyɔk ɛn walɛ cɛ nyɔk ɛ bo̱k. Kä cɛ gaat cɛ kɛ jac kɛnɛ mɛn. Kɛ lɛr dan ca lat. Ɛ nyɔk kɛn babur kɔn rɛy yiër. Ca lat ɣöö bä tëëk kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n bä. Kɛ ɣöö ɛn nɛy ti kɔn la jiɛc in bo̱r in ci wä kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri wä gaŋ. Wa cikɛ rom kɛ dec. Ci dec ɛ cuk ŋoc kä kɛ, ci kɛn ɛ ŋoc dec, wa ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ɛ ko̱r mi di̱t pa̱ny, ci ko̱r mi tɔt. Kɛ ɣöö ɛn dec ɛmɛ mi bëë, cɛ rɔɔdɛ ji̱m ni thɔ̱ŋ mi cɛ rɔɔdɛ rialikä, bëë lo̱c cɛ kuɛp, cɛ ri diaal nyiŋ diaal cɛ rialikä. Thilɛ kac mi dee thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ rialikä jälɛ kɛ mec kɛ diaal, jäl kɛn kɛ dec ti ro̱ŋ, jäl kɛn kɛ plan, planikiɛn diaal. Jäl kɛn kɛ mec ti di̱t. Ti bi kɛn ka wuu nɛy ti kɔn la jiɛc bo̱r. Kɛ ɣöö mi ca plan ɛ kɛn, nyiŋkiɛn diaal tekɛ thiäkä. Kuakiɛn diaal tekɛ thiäkä. Mɛn kulɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ kɛn kɛ na ti ce̱tkɛ ni tin kɔn tin la jiɛc in bo̱r. Kɛ ɣöö kɛ na tekɛ ciɛ manikiɛn bä ti dee wi̱i̱ ɛ bä. Mi ci riɛk kɛ cop kä kɛ bä dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bɛcɛ. Ɛn mi dɔ̱ŋ mi ji̱n Terminator jɛn dee lar ɛn ɣöö cia riɛk ɛmɛ cänɛ bi jek ɛ bec. But Kiir Mayardit thilɛ mi jek ɛ kɛnɛ ji̱ kuaar Nuɛr kɔn tin tekɛ jɛ kɛɛl. Ci thilɛ mi bec bɛ jek kɛnɛ kɔn i̱ ti li̱w. Cikɛ gaatkiɛn. Kɛ dec ni kɛn te tekɛ ciɛ manikiɛn. Ci kɛn jek ɛ bɛ cäŋ ci raan li̱w kuɔlɛ la pek mi ni̱n ci li̱w rɛy wec kä South Sudan. La liŋ ni wec cɛ li̱w kɛ kui̱ wec. Ji̱n bi li̱w kɛ kui̱ wec wi̱i̱ näk ni dämuɔɔr rɔ̱diɛn kɛ nyimuɔɔr kɛ guur wi̱i̱ kɛ näk te te kui̱ wec. Kä bi lar ni wä tëë wec mi lätdi kä. Interest raar rɔ̱diɛn mi ci ji̱ bi benefit. Dee riɛ lätdi kä näk yɛn nɛy ti kɔn ti la gaat Nuääri lɔrä baŋ. Ɛn gunship ɛmɛ mi kua Nuäär kuak la näk kɛ jɛ ɛn tämɛ. Gui yɛn ɛ mi gɔaa dee lɔc ran derɛ tɛɛth ɛ bɛ wee i̱ ci Kiir Mayardit i̱ cɛ nɛmɛ la deri ŋot bä. Ku Kiir Mayardit ku support cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ Nuäär kɔn cuŋ kɛ jɛ kɛɛl ɛ cia diɛɛr kɛ tëk. Ɛŋu mɛ la yɛn nyinkun ɛ yɛr kɛ cäŋ kɛɛl ɔ kɛ riɛŋ mi bi mal thuɔ̱k. Kɛ ɣöö la thuk ɛ ca tëë thi̱n. Mɛn dee wiaa riɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö mi Nuääri run bi kɛn mɛn daan tekä bi kɛn ɛ nyɔk ɛmɔ bay jɛn diaal riɛk kɔni. Ɛn ɣöö dee yɛn ji̱ tɛ̈r run te na̱k kɛ yɛ kɛ ciöt yio̱o̱n dee yɛn kɛ bay run ɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri bɛc ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi lɛ yɛn ciötkiɛn ɛ gɔ̱r ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuŋ ɣöö jɛ ram ëëdan ilät nɛmɛ cɛ bi ben ro̱l Nuääri dɛr ɛ gɔaa. Na̱k kɛ yɛ yɛn Nuääri kä yɛ lɛ yɛn ŋot bia loc kä kɛ run ca yɛ näk ni 2013 ca na näk kɛ näk kɛ kɛn kɔ run diaal ti. Ci na ci kɛn diɛɛr lat kɛn ɛ i̱ thilɛ riɛk i̱ cɛ wee wee. Mi jɛn rɔɔn tämɛ kua nyuɔ̱th kɔn ɛn tämɛ Kiir Mayardit kɛn Nuääri kɔn in cɛ moc kɛ yio̱w kiɛ tin kɔn in jɛ ji̱ jur ti na̱k kɛ Nuääri lɔrä baŋ. Dec raan ɛ human ci jiath kä ci yiëëth. Cɛ rɛ mɛn jiɛc ɛn bo̱r bä ci jiath kä ci yiëëth. Ni diaal lo̱nykɛ mi caar jɛn ɣöö ram mi lo̱ny ɛmɛ ji̱n bä deri lo̱ny. Thil ram la Terminator. Ɛ bi buɔ̱m ɛn ɣöö cɛn order ɛmɛ cɛn ɛ dee reverse, cɛn dee luɔc jɔk, cɛn dee lar ɛn ɣöö ca order ca jɛ thuk. Ram mi te rɛy hotel i̱ kä Juba, ji̱n ɛ ti rɛy duaar gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi bec bec. Ɛ kɛn jiök ji̱ wä näk na ji̱n, will you accept that? Dee loc dɛr ɛ tɛth. Ɛ bi ciɛ muɔr bikɛ bi näk. Greater Upper Nile State kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ci ko̱r ɛmɛ cɛ wä alo ca ko̱r thilɛ mi cuali mal thi̱n. Kä bi jek nɛy tin kɔn tin thiek kɛ Nuääri ɛ bec. Kɛn kua̱rä kɔn ce̱tkɛ mi cualɛ James Odhɔkä kɛ ɣöö ji̱ ramdan ala governor duŋ Malakal. Derɛ nhɔk ɛn ɣöö ba ji̱ wecdɛ ba kɛ bi kuɔ̱th kɛ ɣöö kuɔ̱th kɛn jɛn tämɛ. Bɛ gɔaa kɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ tɔ̱w under SSPDF. Bɛcɛ. Nɛmɛ ɛ breaking news kä Nuääri diaal ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik ti kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn kä ɣöö Kiir Mayardit mɛn cɛ la dhɔr Nuääri. Ɛ mi bec bec. Cɛ Nuääri cɛ kɛ näk, cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä ɣöö bi ciaaŋdiɛn ba mi bec bec. Duundɛ ɣöö nɛmɛ thia̱kä kɛ ɣöö mi ci Nuääri rɔ̱diɛn kɛp kɛɛl cakɛ dee yɔ̱ŋ. Ɛmɛ Kiir Mayardit cɛ na dee yɔ̱ŋ. Kiir use ni Nuääri kɛ tɛɛt. Ko bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ni tin ba jek run kɛ Nuääri tɔ̱nä. Kɛ Nuääri ti run bɛ ji̱ di ni tekɛ kɔm tɛ, but when your time come bɛ ji̱ woc. Bɛ ji̱ kap piny. Bi thil luɔt bi nyuur dhɔr bi kulɛ nyuur gua̱a̱th ɛn kä ji̱n ɔ ci Nuääri ci kɛ näk. Walɛ bi tekä Juba mɛn cäŋ kɛl kiɛ bi tekä Uganda kiɛ Kenya kiɛ wec dɔ̱diɛn ɛmɔ. Bi jiɛn dhɔr Nuääri. Gua̱a̱n ɛmɛ jiɛn da̱a̱n a go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekä mal. Bye bye.